davanti a me la vai. Però devi già fare. No, però. Ma dopo però toglie davanti a me. Aku buat dia baru je, ini aku buat muatan dia lah di mana tapi aku enggak ini.
Yur, me ganaste de correr acá.
Fíjate.
Mungu, ni kawaida yako daima kuwa na huruma na kusamehe. Tunakusihi kwa unyenyekevu kwa ajili ya mtumishi wako Peter Ongeri uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Tunakuomba kwa kuwa alikutumaini na kuamini wewe, umjalie afike kwenye makao ya kweli na huko afurahi milele mbinguni pamoja na watu wako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi katika moja na mtakatifu Mungu daima na milele. Amina. Somo wetu ukurasa kitabu kia Ayubu 19 23 wika 29 osoma so wikiran nakiyare ko bia onye amangana ane na ali kwa bono yare ko bia ali kwe asebuku ali kwe ne karamu rosiri kuru ase lisas ekioma ekom amangewe ase getare abeo kare na kare olende ni manyete nga omoworia one moyare omoerio nigo ara tenene igoroye liroba nyuma lisangu yomobere one kolirabe lyasarekire elio nindore nyasaye ntali ase omobere one nimwerorere inche omonyene amaiso ane na murigererie ayane tari ayo muntu omwao nimo ganetie mono ase enkoro yane ime moise goteba nase njiraki turam nase njiraki tokumo chanda digo moko engereria nga ninje
narigirie amabe onsi anyorire inwe iroka ogoitwa no moro ekiagera oyore nikirianda nigo akoegwa egisturo kyogoitwa ni mioro elio munyare komanyanga okogambiwa nkoreo ingana li Nyasaye tote nasa kwa wanchi maneno yote ya Injili tumetangazeni kote duniani. Maneno yote ya Injili tumetangazeni kote duniani. Haya sasa fungweni masikio. Haya sasa fungweni masikio. Maneno ya Injili yaelezwe. Omonguru abe na inwe ogasoma kwa Evanjili tatu ni aligetu na Yohana umutagatifu. Yohana isano mirongevere na ngwanse ya moko genderera nabuna tata akubuki mikondo ya okugema Yohana isano mirongevere na ngwanse ya moko genderera nabuna tata akubuki bitondo bya obugima naboigo no mwana akoba obugima abaligetie na kitata talikuambia montonde bwensi kulende oire umwana obugambi bonsi elinde bonsi basike umwana buna basigete tata uyo tasigeti umwana tasigeti tata uyo motomete ekene nabatebiri uyo koiwalingana lyane na kumwegena ere uyo ntomete nale nobogima bwakale na kale woseta weika asekina kulende oyetire kurwasa makweli oyikire ase ubugima ekene nabatebiri ensango chere nabono nereo ibitondo biraiwe lyogiri umwana Nyasaye nabali baraliwe nababe moyo nakibona tatale nobugima imeyaye omonyene naboigo oire na umwana koba nobugima imeyaye omonyene. Evanjili yomongoro Kristo atongime. Mungu ni mwema. Wakristo wapenzi, tumekuja wote ambao tumepata nafasi ya kuja na wale ambao tulipata nafasi ya kwenda kwa msafara. Ijakuwa jambo rahisi tunapomuona ndugu yetu ambaye tulikuwa pamoja na yeye tukishirikiana hapa nyumbani, tukitembeleana, tukizungumza, tukiongea kwa njia moja ama nyingine ili tusaidiane kuendelesha maisha yetu, amelala. Huyu Peter Ongeri amekuwa kati yetu. Ni ndugu wa ndugu zake, ni rafiki wa rafiki wengi, ni haswa baba wa watoto wake. Ni makosa Mungu alifanya kumchukua mapema. Mungu anapofanya yake anayatenda kwa ukamilifu. Na ndio sababu tunamuomba wakati wote yeye aliyetuumba anapotujukua Ibagerio na boyo omobo yore gaiga ayerera gochaiga elindo rurambirambia so mwana chitaeka chinke turi kurandura mangana monyugubiya igobono na ande to khoye guri baga gwache ko munyakero go kwamanya na echi satwa chakire saa 5 machi abeire gara bairi baitu bakwane biya mono asiko bagenda te gocha igorende tukora kubaganeri tukurigi yabona moko na goikaransa Nyasaye ngo koraro gwancha ensikanye kebonekanye geteiga ende togenderie program buya asengencho
yeri tukeri nire no maene nganya sauli ya makate abanga to omonya ki monto ndego na bokoro yoranche o moe na nyinche ngwanja kali obuna gwanja kwanga mbuya mana aso monya ulio kutobagera chinsa chyo kwana neli konde mbuya mana sana nyasa kolende nande ndojera regasi ya mbuya okorosia se likondo nyasa kole mibuya kabisa nande ngogo sabirwa nako mondo taka chegia ono kenga wangu kwana nga tuwachira saya tuwachira saya wana ndi kero tuwacha saya ndokora mwali bago ulio to bege tororo ulio to tonge takata baino vera ligie binte biye byoro sana mabisime mwana kuragera munyembe ya monga inyego chia maro sie byoma bye chindaga chikwiruke muri kora ndaga kuimane lio kwigora nyasaye ga korete buja tumusike nanda karwa gatatebya mache na ratete okonyo bole mubole ngumbu na ngumbu agateba ngaini arosia ebintu mbire chitukutuku kwete chiko rusie lio kisana sa mache igoro chiato rusie ngumbu yo chigopwani bantu bamina kwete tato to bonto na into tukabugatia oyo ono lende ngitura kore bwana nanda gatatebinga tu igo mo igweteke kukagenderere akere wana to kuligererie bibiri nkitende monto muyase bibiri na agotire lakini nyeitete akere to kuligererie bibiri agatwa abaibori baria maba manyete bano nche kubwatera angange gatiga kurwese baba Abraham agatwa Isaka gocha ororeri orulo gacha gocha baba go sent out baba chopu gochia oroche ntu akora te babuna tate abatie Honegento tato ya korte nyasaye ndoche ngane kiyara kini nkerikia agate banga buna moko ngainia buna moko ragera buya monore buya ego mutwara ichizo ngara kini mokwe bana tugo kumi bana bana kiketo ete ngaiga ogo kwoko kora kwatu bekerete gotoke achiri omonto twara abantu bawo mochibuya buya liriogo gate na ndo tebe ngabakwe iwa mworoche ngatatu yo gata igakoge chigumana twachire gukana iwo gokoko twachire korwari chintatera chinkongu ngate wenderete gukwa kulenda ibana tigato tige na torendete tiange ndiki kiatore ta mana bone gitiyeke mwaibure ngana togiri nyasaye na togiri abantu baito bororeri gocha na pata biribuna nyasa toete tochore binte biya tokuragera ona tingo tebe kikiatore taga anene kikiatore taga iga no mogaka pito ongeri oyoro mwana bo ongeri omwanja omogako moyo kolisinchera konyatara agata bana bamuna nyasa tebe tachiete akamoira bono gato chetino kikiro montachi changa nkirende nyasa tebete ngomuga kuria bwoti yango tuchikorora nokimwachira ga mamu arorire bona ekero tukaza no gotoa pore muna goteba nga nyasa irendo tagwe totiga igo umwako na jetenda ki tutakuna gosaba igo umwako nde tanyora nyasa otebire nga kiro monto twana taligo chigokwa togenderere igo tobaba ngaini mono nche nakolire birangeli byeno bira so mwana oyipita ongeri omwana moke nandi gatiga abana bake abani bimwere bitarangaini apo no aba mwana utarangaini atuo no nyoano kubuturo mote no maranga no monto kinire gaba na taratu aro bongo bwo gosibu gosimeko muringamu bona babo obwa kongo borasayo ebibionsi mobeko momo sabero mochio yo pitongeri moto sabere twensi bali bandi bonsi bachiete kurumoiso nde bagotubwate kanina nda bandansa omochia bali bande na balau barengeretie ngabachikuoma na chinka timoko chimuoma na nkaba gaka baigana banyana bona batura abanta baya ana batorore kana tine kisuti chingaini sana torosa tichitukia abangina baya sana dokurige toromo ngino ya tarakaragire
lakini kimwaikireka niga mwamento bororo abana banza kwengenta abana banza kubarama kinyaruka cyanza gutama kucisiko cyasira ichibuna ndoche nga muna mokulwa moko gendaka teba ngomwali mondie kigateba nga kara tuwarure sa matanga nyoene ichiro nyoendoche ntokuoma na nyumba egente kimoire nga ntokuoma na nyumba no ndie kioteba. Asante sana bia mono kolire muna aruro basemi obwo yore na matona bakora kina bakubiki genteka basona bokubuguri genteka mogegokonya bono abangi na moke banate bokoramba iyo ntote kogenda iga tindi kora enda isiko onko chana ande kabono niche bamura bamwabo bara elinde bakwane tokoro tokwenda chikanisa tonyore nga twakorire program bwangu tumaye kwenda bono ase abairi bono igana twachakire iga ngorigereri nga bamura bamwabo mbara iga na abange bali lakini bali ndoche baikire gibanda nabo bali bange ndoche baikira ntubwate mugaka tatamoko omwanja sagero mumuro mwabo ntubwate mugaka Charles wange mbamura betio sinjo kora beruguru Charles kambi na bamwabo bono nchwango bocha muna mureigo ono yakuru ku Charles omwanja no mugambi na baro nyore ngwinare ngochare gocha igo nchugo cha moro rambirambi egera tokore mwa tuamanyanga nende chinsanga kichiko enda intuna mumayete bia mono munyakerogo asoka nyora kabagaka ku mwana minto nchamareta mwaigwa no mwancha no sageronde pita no yo minto ongeli na sagero na abamo inkinda abatebe ba minto mwana oyo minto na balengo mwana omenyeta isiko mwana bwengencho twasiri omwana olenge bwengencho aseke nyoreke lakini endo chiro ralire karalire ende endo tora abatebye kanisa mwachira mutusaberanie abanta atigiraria bana atigiraria bali chisukuru omongino otigairaria omuburaka abatarere egere esakuki omwana ominto gekoraki kegenderere tingo twara mangana mange yandi gento kende ndatebe nga ba tokonyire chingencho awa kuru omwana ominto agasirete ngo bakera ngambu ya mono asogo to tukatwekaiga paka ya ikere twamorete taigoro tokomweni bono mbuya mono sana asogo ntegera Charles abaminto na bakwani mbuya more njoyo nde mutuwa iga Charles kambi ngorukwa kambi pito no mwana ominto kambi nsaiga nonka ono mwana ominto nsa timenye tia mono lakini no ngotoka tu no grama ngana una ya tokire tinaya komocha njengo chikorupore se familia ase bokongo bwata nyore to mwana pita no moke na bakor kumbwati goseni ria kabiri goseni ria gatatu lakini nyasaye nero moete kiro mutu na muangirete chinga kichiaye egende kene njiraje koteba nga ekiumbe nkero mwasa aga ankango chikobapongesa kekeru usite kurumata bagekabonsi bibakaruguru nyona irobi ntoko igwete ekira kinara egente kiya kera kitu abeka buya mwa abeka buya abantu bonsi baikanamo esoboka muno bokonyorekana abantu twachamo twakonya na mangana yaera andi timbuga tia mange tukocha na kogambalina kama abaminto bwairire bwakire nchelie Julius kambi nkoroko oyo mwabo Charles nkano gabu bono oyo mumuro minto sirire nginyole nabo twakina nerekera nje kumubwati kurumaiga yane mumanyi nere bale ekirenge kemo so igo buna nje mumanyete igaro mumurabwe chinguru sana nando olenge komite tiese gasiaye ikina kinda motiko kwa advice vijana tatigo kolege ntokia kolege ntokia kabisa alafu nande tema ese otwale amatendonge
ntubuna twabuta nerega iga na barenge nini omongwana nabo twenge gocha twabuta nere korukare bari orocha abana bataramanya ntwagachire twasamba amatoke tokoenda mogondo twatulitoke twaicha twalisamba twali ebituma twasamba nere igo bono mpolese nini esa mang'ana yabeire nomoke sana emiaka nabo agendo otigarite emiaka emeke igo bono ese on my part namo nausunikire sana ese nini eyo igo bono pole se family na bali mwachire gotoa pole yeino no tola karibu sana asante biamono ono onkogenda bwangu nabatebya asing'incho rende moroche chinga kibona chikogenda ntobwate abang'ina moke bali baraiga bang'ina moke kusaba abo baswate baletire kaga iga rende tinda rigereri buya ndore simoberete nkorigereri nkonyora muracha yara yang'orobeire igama yanga ngutambuka muna nkorigereria nkonyora ng'amaete tore nyumba imi nkorigereri nkonyora moyo basi go mwang'ere chinga kinyoro nande mugocha mwana kweoma ni chinchera nase mokogenda ng'antonyore tikabagango nabwate kinare cyo gukwana buna nyumba onye toyo ng'ainare gukorusinga kinakuganeti gonye onye toyo nakia onkeyo biamona asingi njoko ng'orobere chingaki ntagete gusuka bwangu munango kura ebinyoro ngochinchinde program ng'eno yo mtuto kubwatera na nerege kogera nonyenda iga nande nimbwate chigaga asiende ngokoraga iga busio igongo kora bono mapema karona akurire kurua ase nare goikeri nkwando yo minte sa kubwatere program mono yo kurangeria abairi kare goikeraga abu njetinjo chenta te gukora kuruka bono muna narigereiri iga ntubwate chikanisa cheito leo na bitoko ende binyoro ase kenyore kensa buna tura otobwate chikanisa arakane nsa iga buna tureiga na mononsa iga se family umuchogi kenyi chiri chikanisa isatu bono onare kuburi asomo yo mukanyeku toena ne chikanisa ichinango chiaturerieta nangora bona kwari bagokwekwanire muno mulisia kuru kanisa ira kiri bono gukwana bune kanisa tindio kwa bune family asinge njana bondoche umulisia mutiri kuru kanisa yeto ya nyangeni nchigocha orurambirambi yao asinkeye igona ande na togo agokora gukwana oyo orochi kanisa chirichiro oyo wale white obe tayari amona neri erorore koroku nerorora nere koroku gose chesera osero Israeli nerobe tayari tukore kurugi kenyabo biamono mwalimu asoko nyoreri baga na njendere nduwe yane Peter Ongeri nje motiri nkorokwa uno moibwanu murisiande kanise ya SDL nsabwo momuro yo igabuna rarete no muntu rene familia ngiya mono abana ni shukuru bale na bachogete na ende konyaga kubarigeria igono umwana urengo murunge sana makweli gachobete akamoira lakini rende nyasao yo totongete nkomanyare tagutiga abana bari bachandeke onyane skuri bale mbakore bono reno mungino uri no gwatigara nyasaye namanyete nakorende nyanchere nsabe tata nyasaye umurwa abantu mugako yo Peter Ongeri omwana kwa mumanyete amatuka ya kwa moete nkomo mwari bono urarire utimokire ntwegene tokuboki gunkoro bono karuo bole mwisa abantu baya tigire na bana bamwabo Yesu ito tukuganye ekiagera nayo murendi obonsi abale chinchera gocha soja kohene kingurarire obayikibuya naendekera ikenga kiyokoirana obairani buya kwetera serieteri ya Kristo twasabira na kwegena amen muna nakwana utokora bwangu anye mbayo manya igatwa kore
narangirie kanisa ya wale white nye mukwani teyo twaruro narangirie iri ya ro Israeli nye mukwani teyo twaruro bono togusuka togenda ase kanisa ire muinogaria ase ifamilia etore omonto nkomo omusiriki oyo monarororo ya Pentecostal iri ya muino nere muino gaiga aso yo ndagusiriki omumanyi ni familia yaye onye mbaye kurwororo nandigere tindarora abantu kurwororo tiango ndarigereri aho maite ninka ankorigereri kana akora kora muntu tayo ongo suka ngende kanisa ya Utamba Catholic Church omugaka Ernest na bogukwana na ndangange mono ikora noruchi na umuri no mugaka iga na ndoru gusaba igo twakurire kurwe kanisa eyo Beano mwalimu aseribaga nainje nabona ari korete ngora yane gochaga asenya gosira Peter Mbera familia ye yabere wakwa nekeranya sana matukotara abamange mwaboyo nyagosira bale bane asaba mura oyo nyamweno nasirete nyamwaro nerema agasira no mwana yo nero sirire bono omwana otigarete ndo chengamo manyi nabera mabera asenge ncho mongnori omugakori ongeri no mongnori oya nero bunasirete emesabe ye bono nero yali gotigara egere omuchoye noro onyagocha liberera lakini bono yabere buna yabere nadenje ntaite kubatebiga by the way nyasa ogoita abantu nsetani ogoita abantu because nyasa totongete tokole miaka menge saidi ya 100 namo saidi ya 100 kora nombi piringo totebiere ngambale bali kokora paka 400 bono lero konyoro kero monta atenenire wansa kura umunyasai ngene merobili ya nyasai ngabono ngana bakoleteiga lakini yera magosana nsetani uko tari nyasai bono igo nche nabona aligo tebie family ngarema ege kokera twensi no torigereti naende nkwere nyasai ngambia mona senge njonga ki aliko chakotebanga itukugite nalio kogenda abante bali gocha gukora visa igorente omwalimu nenche naira nirimbia mono ese ngora yana nenche narure mbia mono tutwesidie nere nsabu ngende kanisa ya Siochi ere mata igagisaba akwana chikaye tinta tikorambali atambe nkonda chikanisa chitonjukane chirange sinjo togende bono gusenya munima na atambe mono bokonya muntu tagoika amakwiri abuchire bono asikane chisa ikanisa china toire isato na toire Gesuresidie na toire Church of God mata iga na toire na getutumo inoga ndenaro onyo ndetaiyo bono asinge ncho narangeri wale white na ariro mukwani oyo moikiraiga eyere nsaiga moino ngorengire ndiriko gochwe karanso mongi na sabina bogocho rurambirambi asinge njene chikanisa twarenge party asinge ncha baburire na okwanyora libaga to kurinyora nande iga baraisigo ngora chinsa ne chinke roche chiabeire saa staiga kwenda tora saba iri egere roche lire na bodira chenchi fato goika igo manye program ya butokire biamana singe cheri baga nande biamana singe chechisa nonya tora soba kongu bwakire bya gusebo irire bya wono kende ngeri tora akwane asenge nju egento getakeire na masabo amana matera tigango torire birengeri asu gusaba tosabe moto tongi tata Nyasaye na kwera niringa biamono mana asenge chechi secho manene ronya Nyasaye tata abasomba baba asangerekaniramo asenge njo korara ku mugaka
nyasaye tata ro mugako ya kararare to manene no momanyete na ande nyasaye tata utigire familia ya maega amana abamu abo nyasaye nabairi nyasaye twachira asengencho yokomboresa nabo igona kumusindikisa omonene otokonye oturae kurumo chakano mpaka mweri nyasaye kero turakore ntori bakirita ria ona kuritogia rora mbare obare inchira bona igocha nyasaye bari nete byome bya mwanya bantu nyasaye nyarako bagokubarabia nyasaye kero bara ikentori bakirita ria ona kuritogi nande tuchaka sobwamu ina sabiri gwetera sirita Yesu Kristo yoro mutori ito amen bia mono bia mono ase ribaga kururio ngosonde naro liongo siochi nero okorra muntu taiyo nyataro siochi yani nyamiobo alafu ntobwate nyamiobo sidie bona nyamiobo sidie yere mata angene liongo sense mali onyo ndo mukwani ori kurworo tiganga chigocha Yamana seri baga abaminto nkuba kwano aitora sama bimbi yamure bona bato kwana ni asengenje chinga kiche ikire boigo iganinka nande na wakirise kanisa ya Nyamiyobestie ono igoto ko ire birengera libya so gusaba eko era bona twakwanira amange bona toroche ngeto gukwana igo chipole abona ande togenderete igo lioka tigato sabe mochenda atanyasaye monene bw'emiganda tata gwatuomera ni aseri tukeriria rero gaiga nabori tukeri kwa libangite ngantuomera ne twensi pitch nse moinya basogo cha gusutia oyo minto yo rarire tata ligere lyangu atotongita sense yo mochenu ugatoa matuko toko menyense tokore buna gwatu bangire to mochenu koria ikire omochenu ntobwati kobwa nabato gwaka ngambi ya sonsi igere lia abageni barure chinse mawao chinse nyechi bachire koru ogusutia tata omochenu barinire byombo birosi no kubago kwa mwanya bantu obaseseni obarende bakabaike chinga chiao mochenu tata nyasaye ligere lyonsi aiga tari ogwanja gwito mochenu tiga yabwe na soro sobwanjani bwa no umwana o Yesu Kristo mutori ito nkorengi asikaiga ngangende gusuka ngarongo chigusuka tima itigose ekwaya ire tayari ire togotera kwaya ende yonsi ire tayari nje no gotera mogocha monte imo bwa togotera yakora na batei mono tari chinkwana chire chingenjo na mangana amasabari nengenje stweikire egere tosabere abaminta abatigaire egere nyasaye endere kobaremia ekora nyasaye nero omoremi bwekene ondo bwata ogotera nje nabeka kira ekanisa timbegetinga catholic nere kuongose program nonye nero gigotoka ni bwata ogotera kuri tayari na bagotera SDA na bagotera wali white na bagotera ekanisa ende yonsi keko gara twensi yo toko boli ningo nyasaye gotora twensi muna torega no gwanja kwa nyasaye igorende ondo bwata gotera materi bagererio gotera ngosuka kuruoro moteba nga twendari ntoiri bagario no gotera totere otero mate no kurandio konene astwe ikeire rero onye kwa yendete yere tayari mbale abamu abonda ira nasi ni magasi nginyo tate ko chinjige pindi na chigo ikasa sta igoro iga igonje njitige pindi to anda saba iri aba iringanyete barasuka ke barachake ko ratuko botura tuke twaye kodreki twachire bataraikabia bono ntwa batata mbawa abamu abombare barenge batarenga inga kinarangiria na umurobo mwabo monene urega iga oyore mugakatata moke Wilfred Mironga na bugochoru engora asinge njobono tuganyerete none chikwa chinya kwiyarigani omugambi oyo no ale umurumu abo tarenga inga kinarangeri na barasi guchikogita ikora na bona bara risoka
tugocha ngonga kitocha gukora mambi mwaka Wilfred Nchwanguru engora semu muromino ekorekero narangeri no cyo kwebanga nakoro konya turaika tona gusukeri chinga kirende tokoma kwenda saba iri naba abaminto mbara abatatamoke naba murabaye barwete ari Nairobi chiga kicheno chigo ikanto bairi baga erinde mukwane buya mono munyakeroge tigana inchemba kwani ngabwa akire buya mono na inche na kurwe ngora se no yo minto rari mungino rio tigara no tegere teru siringa nerimo abachira bakolemi na intu twachira bakolemi abantu bachira abanga se kururi arara lingana bagukwana elimo ngalema ekiagera nyasaye namayete ngikiagera mwakorara otigira abana ulinda abana abo igo marehemu n'oyo minto nche nare gogoteba ng'atigatimoke aganye ogocha kwa Yesu ogo nogotimoka kwinga kintambe ase liroba ime igo bari mwachira mbuya muna asogocha anda asogokwana mwana morora matanga buchire makwiri abuchire bona abantu bachi gokwana igo barolinga bagokwana bosa igo na nche na akiringa mbuya muno bono rende buno nateba nabogocha erinde okwane ng'anemo alafu mugaka nararia kurumuino rendo yo mwabo gaiga bare bamwabo kurumuina ari nkaya itesere muino mumaite family ito nenene na barabunda abaibira akabagaka bakwane babere maite mbachinguchi bare bato ire bobe sana para mchibono muna mugaka oya mugambia gukora mugaka uri cyose boche gocha amono mugaka uri tata moke elicha mobe tayari mukwane ngane yema se Biyama na senge chweli baga mwana yo sire no yo minto ita onko moroko mwana yakora no mokale sende abako amba ko bomo kokoti yo minto pito yo no monto mare musana ko nyorante ngakia ya matu achete nyagitari ko yimo makoma kerobina kambi tukanya waromo nginoria akabekire saba antonse lakini kurugoro ko engora abantu 80 no monto lenge mocha lienga kie yiga tindete bo nande tu alenga abano monto lengo manene no choki na mironga indo cha mirongo goteswa bono monto yobuna atindete agatotebinga engora abantu abukorugoro ndaka mocha lia kunkaliaga agakoro mumanyete engora abantu abukorugoro ka moikero mongino olinse akege Kenya siagakira norocho monto marebi bono ntorocho mongino itoga karensa aria bantu igoranta manini bono tugasinywa ande tu arenga abanenga kiirende nkobwa mironga bwoboire ochoki bwoboire ochoki okobori buyo mwabanga yare ngane royo ochoki akabitereriwa asenko yoriro mwana oyo ochoki ogochikoengoro okorosa ogochiogo soya magoka kanyoro mubere getugundira ogosoyi ochoki omete gasire tenchera agaeta nyansanja agachago ikanka ago twaikire tutimogete morogo umwana yakamana koengora abantu baria abantu barenga 100 akaengora abantu baria paka gago ikero monginori oabekire ono monto ultino era karora ibu akamote manya uko baengora gochia obachoke nsorusio yo nando bachoke buna barenge omwana yakabaengora gotebanga echine chiguni chiechikagwa ntebe nande limisweli moiwete eline elieto lia abantu bakwete talikende gego tiokeke ono mwana yo kamara bono no monto mare mubugo kumia geseri omwobo ete komora na mukumia ekende omwana yo ganjete gosomia abana jaki watigeirwa abana mwana yo minto ganjete gosomia abana inche nkomonyora njirango chikomuboringa yankware gotorangeria torunusi komi omwana chikore sabuni sakare college agantebinga kai
aye kira nse timuri ko ndiyo changeru bono iga inche mbarangeri igo mwana omanyete gakare kore chiyo bonasi lakini tutamanyeti nchiko manyoransa chiombe chiyo gatega ya utakurwero mokungu igo mokungu ararisi chiombe chinyore chimori tumana gwakana ari chiro chitiga keri wakanire bono no mwana orengo omoremu orengo guo kwegerera noe mware komorora iga no muntu orengo omoremu bwengenche yaye omonto omokongu urabaisa korangeri nyone karo mongina akonyora omwana nga inchumo moute ngakieri ndi bantu bakakabare goteba nga mongino hereirwe mwese mwese amoe lakini abasacha bande ogotama bono rendo omwana oyo orarisi chaki abana bari gwatigerwa mbere gianchete ne sukuru mono ganchete sukuru omekiswa abana bo omwana oyo bachire sukuru nande nche enyegerete iga asina etiri chingongo goeta omwana amini omongino muboraka nero gosomia omwana kora ncho tosomeria abana na romo ga kaisa negetenge kiyore ntomanyaine na baibuli bao ayo tosomeria abana omwana oyo na igakwoti omwana ogocha kwenda college mwana nara omumura konya ntebiringa omwana oyo nkoenda are college etamu egocha igo mwana oria timaiti kuna togocha gokora rende ntori gochikora rangeri bairi ekogera mbera tata gete igo turage kora omwana oria rusika mbuya mono muna moroje chinga kichigotomyokia program ngo chenchinde onyo uri na kwana mwaka uri na oyo nacho ntebya ngo kwana arasegete inchubango akyo kwana mangana abere twachakire pro twanyorirwe musasiro tyochire muna toleiga igobono nga nkonyo urutore nje naba manyiri mose ko koraki mugo ikaga akimwa katata moke na gosoro ire sinju na gosika iga kukwana mangana abere kangora bona ko na chire lakini no mone no lemon wairire bie mwensi ono ga ndio ni kwa na mangana mangi oyo pito orarire umwana orengo mwororo sana lakini bora ito keria keria ikire aigete robageni etoko sabanga abantu bayatigire bareme abana atigire egere bareme egere omuginoria nerareme egere seterete gagane etoro bweti egataba iga abantu bamyuze muna murensa mwaruisi kuna abantu basita ma conspi amatanga nege sankyo naye gwakaraki asekwa igura mangana abeire naye gwaiko usaka batoko genda naba bango muntu uri ngotara batanga ngizo cyo akararo lakini bantu nto kusike siomba lakini mwe kama tanga azaba mito mwesipi aba mosita mwiga ke yoja sita yenko basarora tiene okana mangana mange aina na rayo kese ko nyari kero montanyari kise ko tamachiri mofato kasoa nto na gukwana ena bazembe yamo nje yo simira ka kombo thank you bia mono sana bono twachinjirige pindi onko yo minto twari kubwatana nere agendi kurwa bono kugenderera nabo gocha gocha esinge njige nto gochura gochiabo agero gendereri gana ri kwendera nyare kubwatana mbali bagukwana obe bwango bono nsina gote fato chakire gocha yege pindi ke go change totaitia to bwata of God eskuru nere rio mwana oli ale gosoma ndonyo moro igone keronta ite go shoten taite ogwela kamwe family taite go kore family bwango fada taracha korango bwango
ichukocha. Mungu wangu ataniinua.
Bia mono. Na wata ye program we yente tetonyagende bwango father tato bugata off guard. Moise ko moneno ikira. Ntaitache gocha n'abayiri baye. Fado gocha egotobere gasie nkongu. Abayiri be Evarin Kerubo. Na aba mo gocha complete paka bali bacha gokoya. Mwensi pi. Ande tini gochikonyora ibagalinde. Igana linda itemba nyora ibagali abene. Evarin and the company bali bacha on behalf Evarin. Mogo cha murusi gwebicha gakimwanje oyo murasabe lakini nko bachi nkwana togosali monganchire mogo cha buya mubuga twebicha on behalf of Evarin asaba iri bali bacha morobere buya. Next Ferista Ebange onye kare moinache n'abayiri baye. Next Ferista taite morobera abo buya. Side area una bali bara mukuru wali na liara ababugate bya moroche kaini asande nale mu butoire kamera mani onte bya siba butoire mbarusyo onye ke bakapchete bon simbuya arafu ekolera agosuka motu asabe ekolera asuke motu asabe una na iga ekolera na ireli bagasuke motu kipasa sauti eka oho saba. Tu sabe? Asiri talia tata no mwana mtakatifu. Amina. Obono bastata na sumana soma mtakatifu na bwalenge kale ulebono obrawimi. Masoge Maria wejire nema. Monguru nigali nae. Kwa nyolegesyo ko baba kungu bonsi na Yesu mwana wende ya unali negesyo Maria mtakatifu ngenya sae oto sabiri intuna baseria wona sekre kyo kugoito. Amina. Tosorole motongi tatanya sae watongi temwanya bantu asikini kyayo monyene digelio kwarange kurasubu kubwense korayane mogitere na bamaraika bao na obae chingororo ili banyali kukwege na butambe na gosorora rora bali gwatikira somo cyoyo unyali kubagitira ayo monyene omonguru otoiwe obonna bastata na somo mtakatifu na bwalenge kale bule bono burabe miaka yonse. Amina. Asiritalia tata umwana moyo mtakatifu. Amina. Biamono Bia mona soko baba igweli. Next enabatebya Ferista timaitinga company ya enera Ferista and company nchugocha ni morocho chire gocha bali bacha on behalf ya Ferista nchugocha bali bacha on behalf ya Ferista nchugocha mogocha mwensi Ferista company. Araf Diana Obaange Diana Mongina Onyakwebanga and the company. Na mokoro vera paka moina liga Araf ekolera igosuka motu eto sabere Tosabe Nyasa umuyomo chani umutongi gerone nse tuachira asora chinsechi
na seng'encho yobuya bwa Yesu twanyarire koba tukumira na senka ya korera ya no yonyarire koba gakurara Yesu bono ntubwati kende twareta obore mwasenke korera yo nyaro koba gagutigara Yesu omo boremu anyare koba gakurinda abana bari kyana yo rabe tato umwabo bono chinse chekero to kogenda tato one kabe gatia yeito ikera twasabire ime yamanyinga Kristo Yesu yoro mubori twasabire na kugena turateberie tabantebiri Elieta nkoro kwana mora umugaka James Yogoti tereit umwana ole buone Feristo umwise kokabiri. Asante. Diana and the company. Tobabango. Araf Porikap, Damaris, Wycliffe, James, Taitembarete, Asobuamo, Araf Nabasani Valibachon Biaf, Yabuna Kwana, Nawomogocha. Na kwana batigara bache ekolere gusuka mutu kolera teraika kolera gusuka mutu na kibako na gochera gusuka egere tuwana como prepare ya mukatikisa ndabe kolera ona tiga ngire ribageriga se family korera yane mote ipole obogimo boiga no bole igente kenene ona ebwatero koboko komi nyimbo ukondo bwatereke burugo egero obogimo bogenderere nyasa okonye tieto sabe setria tata nerio mwana rio moyo mutagatifu mwana tata icho na yoro gosomeri weito na yo botomeri weito chingaki chonsi kerekie mechando kerekie obuya kerekie makweli aheta na ole ayonsi omwana tata nyasa nayo yabangete no mereberie ye igo mwana tata nyasa twayibekira sama okao inyare koerabia familia atigaire abana batigaire mora ka utigaire mwana tata nyasa chingaki bagosonekera bagosoka gendera kobalenda tugitere twensi ekiagera ntori bayo mwana tata nyasa Torosi ubugima bwito chingaki echitororo. Ubuya bwa bokoreke twasabire bwetere Kristo yoro monguru ito. Setria tata iyo mwana mutagatifu. Amina. Bia mono. Amarieta njeno ngwa chasta zinguruko yubuchu ogande. Inkana ire gesura aliga. Uchaga iga. Nkolera yane aralire. Umurono wanyu meta. Igorende kubata ipole na ndirende ntwancha inega ngange tule tiatubwatira na mangana iga aere buyaga korra yane ubugima no obule abantu barega abange naji obora kama bagakamba iyo na abande bangina mba iyo lakini ubugima mbokorata gentuki nyasaba sini byamono chama yano mokatikista bali narangeli mogocha asevicha kuna rafiki wetu mmoja sijui kama ako na wenzake kutoka Narok, sijui kama wamewaziri, nasikia walipotea njia wakaenda Gisusu, sijui kama wamefika. Ikiwa wamefika, tafadhali kuna nafasi yao, hivyo mkiwaona mtaniambia kama wamefika. Kuna wenzetu kutoka Narok, ASA family bali narangeli bane chugocha na barangeli mwensi chumbura mocha sevicha mwensi bali mwatigare family chugocha araf karoba kona wokora
Team Nairobi.
yairanire ekwaya toendaria tochake emisa muna father ikirigo mwate kepindi ekego change kiregente ekego tenena emisa yachaka toendaria somobere including the family mokaige kwaya mwababango mumaete anga moraria mochagete mi komatera mwali beko gotera kuko chake misa family na moko endaria mobero chego charitari na bali bagotokonya kubugeria omubere baendaria egera omubere orio chego cha asaritari na basaba bamurange ba neiga baende bache na father no mobere please kindly abane babogoria mabane babogoria mobere moche gocha special request baende iga ema no mobere oche gocha alitari bali tuikaranse tutene twensi one mise ya jaka bali tuikaranse twensi pikuru magari tutene twensi
oya twende nyumbani mwa Bwana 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 oya twende kushangilie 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 makofi oya oya uwatire kwa uwatire kwa Tumsifu Yesu Kristo. Wakristo wapenzi, na walika kila mmoja katika misa takatifu tunapomuaga ndugu yetu katika Kristo Peter Ongeri Omwancha, ili Mwenyezi Mungu aitakaze na kuibariki roho yake. Tuwe na umoja kwa kuiombea roho yake, tuwe pamoja, tusaidiane sisi kwa sisi kujua kwamba baada ya kifo kweli Mungu anatupa matumaini kwamba kuna ufufuko. Tuombee familia yake na sisi tuendelee kujifunza kweli tungali katika safari. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Tumuombe msamaha wa dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, asamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Na tuombe. Mungu Mwenyezi wa milele, tunakiri kwa imani kwamba mwanao alikufa na akafufuka. Utujalie kwa wema wako, ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Peter Ongeri Omwancha aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake, anaisha nayo katika umoja wa Mtakatifu Mungu daima na milele. Amina.
bali bagukwana komoranje totegerere erinde totegerere ing'ana rya Nyasaye kamoranje ikaransa tiga kobeka eriogi karatiga nange ebirogo ebi aye wamwabo karatiga ebirogo ebi aye tiga torategerera ing'ana rya Nyasaye kero gonkeri kieng'encho mono goetani ing'ana ya Nyasaye osoma waitu otang'ani gokorukurwa ase ekerero kia Yeremia 3:15 goika 21. Aye kwandusirie omorembe ase omoyone na inche nebire ayare ayomooko ngateba chinguru chiane chiaerire na ogosemeria kwane ase omonene boigo inyora emechando yane na obokong'u bwane buna nanyure ayobororo ase obosongo omoyone nigo ogenderete koyainyora na bwekeirie ime yane korende amang'ana aya nigo nkoyainyora ase omoyone ase ayio ninde nogosemeria n'obwanchani bw'omonene botari koera ng'a titosiriri ekiagera amabera aye tari koera nigo bire ebiya asekera emambia obwegeno bwao nigo bore obonene omonene nere egetari kiane ayio naro omoyone ontebirie ase ayio nimosemeretie omonene nigo are omuya asende bwensi omonene nigo are omuya ase onde bwensi omuganyete n'omuya ase oyo okomorigia nigo ere buya ase omonto okoba n'obotoereru na koganya ogotoreka gokorwa ase omonene ring'ara ria Nyasaye tote nase okoyetogia ebanchiri ogosoma gwa kabere ogochikorugora ase riru eria Paulo omotomwa gochia ase Abarumi 3 tuchakire 31 goika 39 ogosoma ase oboikeranu ninkirende toratebe ase ayio onye Nyasaye ore ensemo yaito ning'o oranyare gotobwa ere otarorete omwana oya amabera korende akamorwa ase eng'encho yaito into twensi naki aramoche gotoa ebinto bionsi amonere ning'o oranyare gosoera abachore ba Nyasaye Nyasaye nere okobaa oboronge ning'o oranyare kobanachira ekina Kristo Yesu nere okwete na kobwa asaya obokiwe korwa ase abakure nigo are ensemo yokoboko gwokorio kwa Nyasaye naende nere ogotosabera ning'o ratwatanane korwa ase obwanchani bwa Kristo ine nogochandwa gose nobororo gose nokorosigwa gose nenchara gose ngesobono gose nobobe gose nomoro buna erikire ase eng'encho yao nigo togoitwa omobaso boira twabarirwe koba buna ching'ondi chigochia konyenywa korende ase amang'ana aya onsi twabeire ababui na gwetania ababui gwetera ase asare oyo twanjete ninde nobomaene bwokomanya ng'a nonya namakweri nonya nobogima nonya nabamalaika nonya nabare nechinguru nonya nebinto bireo nonya nebigochikocha nonya nokobua nonya nayare igoro nonya nayare nse nonya negetongo kende gionsi tibi konyara gotwatana na korwa ase obwanchani bwa Nyasaye obore ime ase Kristo Yesu omonene oito ring'ana ria Nyasaye
totene twense asogotogia wanchiri. Maneno ya injili yaereswe. Omonguru abe na inwe ogosoma kwevanjiri ntagatifu yaligetwe na Yohana umutagatifu. Yohana isano nemo 2 isano na kugenderera. Woika bagachako komorora ng'umbu y'enyanja bakamubolia umworokia indi wachete a. Yesu akabereneria ekene nabatebirie igamukondigia tari ekiagera mwaroche bikone kurinde ne ekiagera mwari etemegati elia mokaigota timo kolera endagera egosareka kurinde endagera ekoba wika ubugima bwa kale na kale. Eye umwana omwanya abantu aranyare koba ekiagera Nyasaye tata ubikire ekemanyiro kiaye asale. Nabo bakamubolia ningi togokora tunyare gokora emirimo ya Nyasaye. Yesu akabairaneria eye nero emirimo ya Nyasaye nga mumwegene ere oyotumirwe nere. Bakamotebia bikoneki ogokora elinde torore tokwegene mirimo ki ogokora. Chisokoro cheino nchialiete chisokoro cheito nchialiete mana aseroro buna yari getwe nabae omugati kurwa igoro nabaete omugati kurwa igoro bakalia. Yesu akabatebia ekene nabatebirie tali Musa obaete omugati olia orwete igoro kurende olekoba omugati wekene okorwa igoro nakyo omugati Onyasaye nolia ogoika kurwa igoro nakwa ense obogima. Evanjiri y'omonguru Kristo atogiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Byamole mwensiga iga mukabo na sabasen. Na wakaribisha nyote kwa kutafakari neno lake Mungu, kwamba hili neno ilipo ili tuweze na sisi kujiangalia zaidi, kutafakari kuhusu maisha yetu, haswa tunapoendelea kuangalia na kuombea roho ya ndugu yetu katika Kristo Peter Ongeri Omwancha. Yeye alikuwa kati yetu, ameishi kati yetu kwa muda, na katika miaka hii ambao Mwenyezi Mungu alimjalia akaishi, tunamshukuru Mungu. Mungu ni mwema. Tuwakira Nyasaye ngaki buya mono. Twensi tuwakira Nyasaye ngaki buya mono. Asengencho yekewa kiomugako yiga asenga yaye. Pili, sisi wote tumekuja kujifunza kwamba hata ingawa tuko hai tutakufa siku moja. Mungu ni mwema. Na tunapoendelea kutafakari vivyo pasi, kasi ni kwetu tujiangalie, tuangalie maisha yetu. Angalieni vile ndugu yetu amelala hapa. Erura alije na bechiete bono iga. Na wewe uchiangalie, ikiwa siku moja utalala, utatamani kila kitu ifanyike aje. Aki oroche kware gochi kobonayo pio box kiro muntu ngo tebwa arenge tebango ngakiota getoko keroche ukungi kirate uraganikia koru. Aki oroche kware gochi goteba uyiko bange biye kire gento kelike smart atebe iga abantu bache ngora igo
bantu bakore 1 2 3 mba kariogi batere buya matera maya pio box good wela lakini akamonta akaga norika buno kolika onye kole ke ngongi none ke ngongi onye kole bunore na bakore nte keke igona nakugo teba nga omuntu nero kuirikira historia yaye yobogi mabwaye ni kila mtu anajiandikia historia yake. Sisi watu wengine wanakusaidia uandike historia yako na uishi fema, lakini zaidi mtu ndiye anaishi, na maisha yale ambayo unaishi Mwenyezi Mungu ameweka mipaka ya kuishi kwetu. Obekire chinga kine chimbebe choko menye kwa mwanya bantu. Na ndio sababu tunapoangalia katika masomo yetu tumeona vile Yeremia yeye mwenyewe kupitia kwa kazi yake ambayo alifanya analia kwake Mwenyezi Mungu kwa mateso yale ambayo aliyapitia kama mwanadamu. Analia. Na ndio sababu kitabu hiki ambacho tumekisoma kitabu kirero kya Yeremia nga akarwebirero byaye gucyasi Nyasaye akarera Nyasaye amororera amabera. Hata wakati maadui wake walikuwa wanamtesa, he really meant it to believe and to trust in God. Hata wakati shida zilimkumba akaweka imani yake kwa nani? Kwa Mungu. Na huyu Mungu mali ambako aliweka imani yake si Mungu ambaye anafananishwa na mwanadamu, ni Mungu anajua kila mwanadamu vile anafikiria, vile anatembea, vile unafanya kazi yako. Ni Mungu wa kweli ambaye anatuambia kila wakati yeye ndiye njia, ndiye uzima wakati wote. Na ndio sababu sasa alipoweka matumaini kwake hata ingawa kulikuwa na shida, ndiye mnacha akagoteba buya asogoso mugutwe gutangani. Ocha akagoteba ugukwana mbangana akworokie kenepi nabasu nyogete nabaicanete nabakumetie ng'emechando emenge anyorete kagokwana agokwana. He speaks with a lot of pain. Agokwana kabwate uburobo nase ngoro yaye, lakini bona kuitara sugukwana yagokwana agotoinyoria onde bwensi ole moyo wikaitira amakongu wikorere wikochandeke omanya korora uburoti bwango bwa Nyasaye wikorere wikochandeke wikosunyorie bunatebere byeko munyene ekene oburora bwate nagachaga kurigiri guchimayega mechanda eteire akia abantu ba muchandire nakia umatete nebinge ebinde binge ebiga byagerera byeko munyene atabwatyo murembe. Na ndio sababu akaanza vizuri kwa kusema, akayatafakari na akayanena kwa kusema kwamba katika maisha yake yeye mwenyewe ayekwa harusirie omuremba so moyone na inche nebire ayare ayomogoko ngateba chinguru cyane cyarire na ogosemeria kwane ase omonene boigo inyora emechando yane na obokongu bwane buna na nyure ayobororo na ayobosongo omoyone nigo gendrete kuya na wekanirie imeyane nemechando kurende amanganaya nigo nkuya inyora aso moyone asayo ninde nogo semeria asore engana ya Nyasaye ekera ko inyora emechande ya eteire. You see now in our lives we remember enchire mechando to gwetera. We remember the way this man has been suffering from sickness, the pain he had. This is in a way that we are now going back to what now Jeremiah is speaking about. Ngana inyoire enchira na chandekire netina abori unomorembe. Ni watu ni wengi katika maisha yetu, watu wanahangaika, wanateseka, wanalia kwa sababu ya magonjwa katika familia zao. Abange bakorera umwana ono rwalire myaka 5 abana ba minto bachandekire umungino lina arwaro mugako lina arwa abantu abange bakorera with the different diseases in their body. Maybe onarwalite cancer, maybe oli malaria, oli nokugorena tuwakieta hiyo oli onde nere ngoyaliale nabande ngoyali bale ekiagera na abanga ase family no nyino mulembo obolire kwa sababu ya maneno na vitina
ambavyo vimekuwa kama ugonjwa katika familia yao. Mungu ni mwema. Ngabona wetera somo lembo yo mubolete, lakini obekira kwa semelia sengo asinyasa. Obekira kwa semelia asinyasa. Na huyu naye katika ugonjwa wake hakufa moyo, aliendelea kumtumainia Mungu kila wakati. It is a time that we need to have hope in God, a time that we need to put ourselves with a good gear, that we need to celebrate the truth all the time from Christ himself. Era akabekene akabenchera akabakirigento akabugima nero gutonyuria kene pi nganonya tomenyerete emechando toinyore tari ntwa batangani abange mparo bachire batayinyoiri wikabono lakini bachandegete. Wazazi wetu wetonyore abayibori baito kisokoro chito, you just imagine onye into tuchandegete into barabunga kibachandegete. Maybe those days there were no hospitals, lakini abantu bari gutumika chinjira cyabo cyabene bono kisokororia nyagitari ncharengo bone kirabo nyagitari ncharengo ngaki abantu bakarwariwe byo bogisi emete igake gusiga na twagia bwata byo bogisi we ngaki abantu nano ko baru bakabariro ngibaka tumikire emeyo umuntu nako kuno moyigo ngaki ora kuranga. You see now bantu mpaka chile nyagitari bagotumika emete yoro sana umuntu baro umuntu onde lakini nando bamoyo. Lakini rero naboko nabaka nyagitari ekiagiro utabwatyo gosebino no kwena tubwatyo se nobe moyo kwagenderani. You see now abantu abange toko gendo ko bayo bwoba mukanyu abantu abange nigo bako gendo ko bayagento keke digere na corona yajete kera corona yarengo ngige itete abantu abagente kenge obwoba bagaita abantu umuntu agochiko na corona yachire ngokware pia bogisi obwoba goyote ngabona nchirio na ndionsi timbu atibogima kakonya koko kakona koyana guchiarie kando ochuwake samwa kya bantu bamutigete ondatere ko muikange pia bogisi ongusa otire bia mukale gake tebi mukaranse komo twaro gosemeria ngano nyeme chando kero tutore ndikeke tutwaro gosemeria asinyasa yento chandike si family chitu abantu abange twabeire tari maruiro ka to chandete abantu abange babere chindwaria. We are making people to serve in the families. Omonte rebye ko manyana bamenyete lakini aletere to aborti abantu mole once yo marembo burire obuno buruire burire bwasoire monta bwato bwa bagocha asore. You are not even iga monta gocha gakorrekana kurusika aria amanyeta ebuno gocha nebi iriogirioka stress yoko koleta somuchyoyo makiyale ko babuya kakyo tago tigo monto ria wale mareri to molete na stress yali mebwango buya mukale gaki a Jeremia ni gakorera kamanyete nga ekenepi egeko gerago koraigo na abantu bande bagerire. See even the time abantu bamo bangerete bakamuruto bakengoroime na kwete takweti kera bamuruto aseti ntiraime bakairanga ngo kware bati akaba moyo asiritere nyasa alisimama imara kwa sababu alikuwa anaongea ukweli. Na wakati mwingine wakampangia njama ya kumua lakini hawakuweza. Na sisi katika maisha yetu vivyo hivyo ni mengi tunayapitia lakini tunavumilia. Omuntu ngorwara ali bakabantu bamanyeke nyoronga na arwale teri kuba awakira kero omuntu esi tagotika ninche nabo timbogeti ya ogotangase kinyoreke kima mbaro barwarte bakakansa batari gokwana tiakonya gwetangasa asa abantu ngakwachire akingo gosabira bari mebwango abande bari batatageti bagose moyo ule bantu bari bagwete ngakanga ngale gwachiete bone gento kero beko gosemeria asinyasa tebyo yumina agosabire kara acha agosabire thanks be to God ataje ti agosabire to wakanya sambia mon iwona ko tebanga ekenepi oyo konya abantu nyasa. Sisi tuko hapa tusaidiane tujue ukweli uko wapi. Na huu ukweli aliye nao ni Mungu wa kweli. Aliye na ukweli peke yake. Na ukweli ule ambao tunasema the truth remains one and it is in God himself. Ukubokene. Ekene nto tokwete ngaki egera gokwaneke egera komenyereke egera naende aibiyeko monyene gutwaro boene. Bone kiroko nyaraka muntu karaga kora. Gono rochinga akiorochi. Akora muntu maite we simi echinchi acha muntu awakere simi kare para mata we bitumaini nore mwagabu ya yanga kara atambe tindi yabo na chiete sabarti nachi tewe tubon kaiga kare ebitumaini kare
you see now abakoro bonge ebwabuta as per the technology buna ya genda go shape muna ya genda komenteka abakoro ebwabucha itale konyare kana into abanyina asitomenyete tokorekene buno mungwano ya omungwano yokurukunere abra amini Jeremiah amenyerete kene na kemea kamenyere ngana Nyasaye wanje ko Nyasaye wagakoreka ebiye ko mwenye ngana nyokolera abwato gosemilia Nyasaye. Ni wengi tunateseka kwa sababu ya shida ambazo tuko nazo. Tuombe Mwenyezi Mungu atuondolee shida, mahangaiko na vilio, tusidi kumtegemea kila kujao. Mungu ni mwema. Ega aki amarwire achire yakira chingencho. Mwako narwarete aye norwarete abantu buna tolense gantu rwarete kiro muntu arwato burere bwaye naro bwate sukari naro bwate pressure kuruga bono tigabona naro bwate likuba naro bwate emekonende tuwete bono gontu wete aye bono naboro no tai kiro muntu abwate mechando ya twensi bingo to gosaba Nyasaye tokonye Nyasaye konye familia Nyasaye reto morembe nonde obukolekaine nchira kolekaine nera ngosabali Nyasaye ngonye ndonge Nyasaye ngonye mbo muntu mbiya Nyasaye ngonye. Now here comes there is a question always we ask ourselves Nyasaye akagutunga muno mugako yatungetu ndocha agatungwa Nyasaye akamubika bina mubegete pia box omuse torocha na ena agutungete muno mugaka na ena agutungete muno mongina na inchina antungete torocha yabon nera akamutunga bina mutungete nera akamutunga bina atungete torocha yabon oga. By the end of the day now are we going to die the people God created? Bia mukaliga God created you a good person. Are you going to die as a man in a family? Mugako uri okwa se family muno mugaka buri muno mugaka uri toiweti abo omongino uri okorwe family muno omongino uri nasirete mongino agete nasirete ayo omongino nabararete wosira muno omongino uri ochetenga wosino gosira munike tanda wiri gete kyaje to ngakiorocha mbia mukaliga ngakiwasira ngakikwagenda. That's another thing. Ayogo se uno mwako uri ocheta ochagete family. You see now you have your family. Wasira uno mugari ukori obwato musimamo bwenga yaye. Gose uno mugaka ororo pio box potea. Ngakiorocha yoragenda. Bon. Ngocha gokuno musasrot. Ikiagera egasi musasrot igo ni manyete. Igo na ni muroche mu manyete. Ngocha gokuno musasrot yo manyene gose ngokubuna photocopy yo musasrot. Buti abo owo kumne photocopy yo muse ngakiro cha abo kwa mubuli mwe kana seko mwoche kumne photocopy wose naye surely anga kiro choko chokora. Are you the original person that God created? Mungu wetu wali gaki asura ibye ko monyene wika tonyore na kima tobanye kenepi. Am I going to die as a photocopy or am I going to die as the original person God created in this world? God created me in a unique way. He created you in a unique way. Now this creature that God created, He wants a person to go back to Him the way He created you, a good person. And that's why after creation He said all is good. Mungu ni mwema. Kiregenda tongeneki every statement that He made after creation, after every creation, what He has created is good. Kiregenda tongeneki ya agatung agaisaneka nganeki ya tongire aki aye. No isandikete mwana ore bu umuntu namwe umuntu narocha we mno yokabesire yani acha mno yokabesire umuchi uyu tari muntu omenyete muchi agocha yari mno muntu gete akagocha akoreka noro pio box rumuri kure ngakiakale nganga no musebu umuchi umuso yaro murikwa ngakiurocha yore igona kote bangasubuki bwabo igo omenyete ngeri buno muriko osomenyete buno musori bongeri ayake sabwa yawe yoko igawanya richibu ngoje tuli chinga by the way omongina omenyete buno omongina bwa konda gosu buno omongina pia box igo omongi weto boli gaki omenyete omochero no monto gocha konda genda gosu ni aboro buno monto nyasacha atongitire ndo monto omirongi. And when we tukiendelea kutafakari haya ni jambo ni moja katika somo letu la Injili. Kuna hawa watu ambao wanamtafuta Yesu kwa sababu amefanya mengi. Waliona miujiza anafanya bale, wanaona hapa hata kiraba alikoragira abantu televisano network ikabwate gabwo abantu bakaenda gerekamenta pia bogi sitting well.
na kibono gekora bachage kumuringa yore igusina kaba kumuriye intention ba kumuriye Kristo role ng'abantu abano bakondiya tarikende bakondigiri tari bukone na akorete baroche egento baroche ndage buri mukaranse ko ngyo kurigiri yonde ngyo makorre to mosani totebya omosani nkyaro mosani ngyo ko ngya karo mosani ninki kero to ko muruka that man is my friend, that woman is a friend, that child, that boy is my friend ninki yakogera eba ko moria okoba baro tari bikona akolete biko bakunanga uyo no mwana nyasa akolete bikone, but they are following him because of what he did and they want again for him to do more. Abakonye ndagera baragere abantu ntoro ese yasokuragera, na ndio sababu sasa Yesu Kristo anawatoa kwa hiyo fikra zao na akawaambia kweli kwamba si mnanitafuta, lakini akaendelea kubasomia bakamubulira swali ngakirende toranyare koba naende tokole mirimo ya Nyasaye naende tokubwenera Nyasaye akabatebya mumwege na Nyasaye naende mumwege no mwana Nyasaye utumirwe ne mirimo yaye mbuya mukale gake emirimo yago kora yokuweni abantu emirimo yago kora yokurandya enjiri yokora 1 2 3 okonyera abantu bagwenye okonyera abantu babokire kurwasa bakule yegene nande mwegene nero yotumwa ekera mwamwegenire uwancha kwa Nyasaye gokoleke mumanye mirimo yango ya Nyasaye. Mungu ni mwema, na ndio sababu sasa ekero urasenga ekero tutegete kumenya mune photocopy manye mirimo ya Nyasaye menya si Nyasaye. Mungu wetu boli menye mirimo Kristo aje gukora sensi agacha gutori bonds agacha gutori twins tiakobe kibenge kenyoro kuru muntu umya igake kana bokorokane gutio begete suti na were wero guti yakire bake pasi lakini yake muntu yake begete suti ne photocopy you see now ana mata na foto weston tibuya wochaga matanga na foto wochaga kayaga na tuachaga tuli biya kimuro china tueso kete buya smart iga tocha matanga pita pia box wero lakini manyase kwarwa ngakikwayetika eke ngongino kyo muntu yache tiyo igona kwa tabanga subuki bwa in fact ya sole nayo kweli liorole, am I living as a person who God created? Am I a good person? Christ became a witness to himself of what he was doing, and he taught others to be true witnesses of the gospel. Akabasomia kibakoba abantu aba yani bare abantu bekene nande basomia abandi gore kene nande bamenya asoburunge nande babe kirori ye kibaho kora na intwe tobe kirori asaya to kora sebinyoro byetu. Mungu ni mwema. Bono kuro umuse to koba kirori ngano umusore toro kiaya kaba kirori yiga eno musore kenyoro gabo nande gali umuchori wo musore pure box good well genda kuchali uli no kiambe muinalia no muchoya good masikani wa matobuya good well bono manyaga ogo kuno no mugaka uzo ogo kumne egento gete kyalo cha I'm stressing this point because most of the time na bikunyarekana wakinete buya ugayikasigete togenda tibugi maburi kwa kineto buya wachire kando kwa menyire bunota gete buna Nyasaye atagete yale ko babuya tomenye buna angena Kristo tomanye mirimo yaye yo komenya buya wetara subwanchani wetara sugutwara gosemeria wetara sokolemeraria na byose binyarekana na kiyeko rate bakura soso mugwitu wa kabere Paulo agotebya abarumi inyure gentekemo onye bantu basimba ko bamona intwe Kristo naramona na intwe tago totiga abantu bose nabagotiga abantu bose nabakogochwara abantu nabatago cheko kororanya gitari lakini Nyasaye nakubwire emechano nabera asenga ondetayo gukwana nonyekera moko minyokani nyomba uchikurangire moka mu murumino uchikurangire nonye mu murumino mwinabwe bacha baikaranse netu wakibwate ogotebigena mwikaranse mukore emechando yaino iga Mungu wetu boliga na abata barange ukubwatesia lakini Nyasaye tarairi Nyasaye tari korara na omanya kuburiga entekia ningo oragwata ne kurwaso wanje kwango kwa Nyasaye ningo orakurusia Nyasaye ningo oragotige ngora ausingi kiragere urwasi Nyasaye ningi kiragere totamira Nyasaye chinga gichonse noburu nemechana na makweli ebi byose byotebere kenenge yokira murusia Nyasaye kwa sababu alikuwa mtu wa imani kwa Mungu. Mungu ni mwema. Emechando tegera tobogera kurwaso okwegena eme akomutagera otamega abantu mbere bagakareme kona tata bako mojana kuru kanisa gete uri kanisa pi
ori kanisa si ngotaro obanya oeta ayakale gotara ekera mwaumera mwaitana ikaransa igwana neto kebwate okwayagera wata mo kanisa bi igona gwa kenyara nabagachia batebe mukaransa komo na ayetwara musimamo bona dio monda twara musimamo akorre nyasa bona utwetana mumuro minto twetana ekara twetana lichiwe ikare moinari kairi chiwe lire twalitiga nyomba twalitiga toigwana tomanya ko yande stogocha obwa mato buya sabanto ningi kiragere utamekorwa so gwanja kwango kwanyasa ni kira kurusia sinyasa ni kira kurusia sabana ba mino ngikira kurusio taibo ngikira kurusia sumu muro mino mwaka kwanire ko buya mwaka sangire buya ningi kira kurusino ngikira gero diritiro ne namba yesi miya kurusia asesi miyao tanga mu muro minto no namba ya to bwati yesi akimura itaga akine musibati o minto agasoka to chiari no ne namba ya echoi ngo musibati o mino tige bintebi to musibati o mino ino mwama tonde iko yani nakuote abantu banchaine goika batware enchira yo communicate every time they are always together, they share, they find a reason as to why to find God in what they do. Ba kolege ntoiga ba ranyasa nara nyasa God is present here ekera to ko ngana to nyasa to siniga no heme chando keroro ngwita to heme chando katikati to arubuya bwa nyasa moino hakuna ko ntoga aya sore in fact obwama to buya okoigwa no wekeya. Find a solution when you are near God and when we are loving one another all the time. Mungu ni mwema. Yale kwa babu yale ndega kibuna turaba yayiga witira se ogosira ko muga kuyiga nayo yetubu ati obwa mate nabantu twaruba mate nabantu. Twaruba mate nabantu yakobeke ngongine kenyoro by the way ko muntu karase kenyoro. Nani obutete buno obutie butete. Obutete aya busaigo ni muntu naruba kenyoro to kwanyere kurumwa go chikomora. To kuru siko mwao ngabona ayoro chinga to kuru aro chikaro lakini tigaba anto bono mbache kokorekera kwa rwalire mbache tikondora mbache tikondora mbache tikondora yabakore bintu byabo abuno bwataka munwa kaya mbache tikokorora bano ngota kire egente kene by the way no korota ketencha korora wasinya sa kuwen tinyite kokoro le nyasa ta koroch buya mukale gaki tata bantu bale ga baite we nonye nekero tiga inyora by the way abantu bale bara atware kigeni buoye mukamu muru mwa batacha lakini no mure sega matanga mura apita bon moje te mure sibo abantu aba yabatagatifu igoro muruchi mu mure ga sabo lakini nyomba asimu kurwa mukamu muru mino tagocha acha musange kigeni kigenga gusi nyaituga ochira abayiboli baye bachire nechikorera cyachire to korangari mokamu murumi no osimu murumi no mwino bache kwa sababu emora mabuta na mache mwiwana ini ane kwa menya gotebanga no lekera lituko nonde ga usenju mabiri kanisa nonde pio boys watera buya usenju mamosi pio boys nole bakevu kunayo wasoma chago cha soko chiko cyale inyora ngai ukalimu wansia wapi nyumbani lazima we have to do something from our houses bonoga abantu tokuminyoka ni botino bokoboke mara koti mara hapa egento tware wikaransa tonyari chibu ande mwamenya gotebu kurukoti gari irandanga muikaranse muigwane mwareka makomo mungu weto wori gaki yale kwa babu ye muikaranse nyuma mutaragenda ebinte bike bisinini umuntu ga uminyoka uri go cyari it is us need to waste we have wasted the resources, we have wasted our families, we have wasted other people listening to us even to tore we karansa tonyore chibune family nabageche tata tuerete robo soku agochi gotanga abana ngata mumro mintancha ete bono ora sabantu gotenga agochaete okumete ngancha ete gatari ko akondigeri gane ko nchira akondigeri yoke ko ngatancha tanganjeti igoto taketiarigeri oto ketabo muko. Tuombe Mwenyezi Mungu atupatie nguvu ya kuvumilia mateso na shida ili tuweze kuona
vile Mwenyezi Mungu anapenda familia zetu. Mungu ni mwema. Ngakia ale kwa babuya kiro yo muita asali gakikoro iwana na musubati umino mukamu muro umino na lienere ko kurwara uminya ko kurwesieli pio box wakesi miga yalebo minto rwalire tomokonye ngakitoko mokonye kwa meko konyoranga omonta kurwara se family no nyina abana mpa maito senku arwalite ekiagra ni gole kangongino baka sabana bawo ole mbokong ngakiale kama buya kiroyo muito aseme chandelito bwate to sigatire ucha sinyasa kiroyo mo aligereria tware wasemeria sinyasa. Mungu ni mwema. Jambo lingine ningi kira watanne kurwase no nase mubate byombe byekinyoro ngikira kurusia se kyombe kyabande kyombe ngera mwachaka buye kiya gikinyoro andikire kiya ngikira kurusia toko iga to gukwa awe mbuya muno ayeta utaku to swa saba abantu mbaro baraba kongu by the way akonyoro monta akongete kurumwa ya akongete ekenyora akongete asa kogenda gochie none mirimo nagenda ase mirimo ebitina bwate byuka na nyora gaparua ngari gukora wiki kwa mwe wiki bono mfato kwacha fata waitera pasta kipasta sabiro mwana oyo fata sabiro mwana oyo gose akina agomega ngakia ko makanike biriti Mungu wetu woli omonto yoikeke iri tangani ekera kwanirwe ekeye atige gutambi yokoboko nari aragomegas bono kwagende gasi nakoreto urisia ng'ombe kwiba mabere bono rende nakorete tochikunywa ebika to twari nene tukende oko ewe gasi burugira chinyini ga watugora chinyini pure boys ochiete oko ewe gasi koro 1 2 3 you are not faithful oko ewe gasi ngabanga chibaye chiga chibange chibaye chiga boko ngobole wachire ne chibaye ikomi bono nkieke irangora nari uragomemeremo mbuya mungu wetu wabo irangora naende bweke ina nari uragoma ase abantu nintu to wesereria twachakorera twerentere mechando wachagoteba ngana chieta asigite mbanga njeti bari konkorre bitina kanina yakanya bitina neme kono bwate mingi omata abantu bali ababe bibwate bimunu ebiya bigotangana ga bikere kwa korre gento wika nonya asomugambi no biri number 1 bietangana asomugambi omonto uri onchande omugambi okubarangere mwesi onya naye kengongine getangani you are the worst igona ko bateba ngasore echekie ebonongose etegerere ekero kwane gento etegerere ekero gosoka gokora kende ebange nyasana lia ragoseni. Mungu ni mwema ngakiale ko babuya na intwe asinga kichabono gaki chinga kichabere chingong na eti aokonga oroba ndiwanja kwa nyasai gokoreke tupatie watu kasi rahisi hata mahali popote pale unatembea watu wakufurahie bantu balega ono mungwana umuya mungwana wasoka biega ngano nyoru walete abante bako munyako buchise mo chonse wikatomokonye abayiboli nabaye na batabo abana bamu abona batabo umuntu bwate embwengia agokonywa abamu abona batarika bawe kabanyoranga umuntu yokonye okonyirwe lakini yakerole bunokale tokorire bunonde ogotigo kwera sole gorais ingekuwa heri kila mmoja wetu ajitafakari mwenyewe kifo kipo but who will be the person to suffer for the sake of others as Christ did. Let us stand firm in our faith and ask God to help us. Nyasato kwenye chinga kichonsi tobamu tobaba ntabamu abantu beketi muntu ogosoko uchiabu ukwani abantu urubago mwino nyarebe kwabukira abo biya twabukire ngakie mwana oli nabwenete yani ere buye nga nonyetaraba buya kuna kubukale abantu mubwato molembe bugusanga abantu bubwato molembe bugutarana bukonyorana na okorera namaya buya mukale ga ngakimwa baba yobona bali mochi ko baba nani muragenda ko baba yiga mutagwanja to baba ya twensi tutagwanja tutarira mato tutarira nyasaye eti ayo utarira sigetenga ga 1 2 3 tiganto basa kwanga na intu asetole muntu uri kiombe getange to yore kiombe pi why ngiuko ngangera ngi ekiombe gelinde nonde naye niga abure kiro muntu anje kobera sakobera anyoromare omolembe tulikyo molembe twensi nturi abantu okoba yebintu gete babwate lakini tobanje buna bale
na atatwara kende mwache bunagala ntikeke bunale ancho muntu yibunale na beko nyarekana aye no bwate kumenya kole 1 2 3 era tabwati aye no bwate ga taxi no bwata ga pigipigi era rutire bani aguchira tigagenda rutire bani aichire kyo guchira onsi ipi mwensi ipi chisa chiko diva gweka murasi mwale gweka gomongi weto boli nabugo chaka mambi era nabago chaka mambi ayo chake saa 5 lakini saa 6 banyole simwale guchi gomongi wetendo ikire bona abantu twengi tuacha nechikali usabange abande mbaje namagoro igobona lakini ntocha matanga twensi ntocha yonde kero ya moito tigamenye bunale na ndatanga ni Nyasaye amenye asugwanja kwa Nyasaye buya tomenye no mulembe tuanja na intu asentwe tokora amaya na ntutwara gwasemeria Nyasaye Mungu anoyiga na ndeke kende butamba togoteba muntu kararire ni ntu twatigara sense yemechana yeye yake meisha. There is no pain in death, nothing like pain, kwa sababu kile ambacho kinasikia uchungu kimekufa. The cells in a person and the conscious itself, it is not alive, he has gone. Sasa kile ambacho kimapaki, roho yake na mwili wake vimetengana. Roho imepaki kwa Mungu, yeye mwenyewe will charge that person the way he lived. He has a record of the person. Mwili wake utarudi udongoni mahali Mwenyezi Mungu alitutoa wote. Even if you were born, this person where every person came from, we came from the same source, that we were created by the same creature. I believe that we have, every one of us, every person was created by God. Wana tuwatungire Nyasaye tobabaya twekeye tokoramaya Nyasaye atusine twensi tutenegoro twensi na nchira Nyasaye tata sura tunabonse oberato wambe twese omusaraba ukweto tindege totimbeto cha magombe ligaro lya matuka atatu orogete kurwasaba kure urinete gorase karansa sokuri kwa Nyasaye tata umubuyike gima kurona na kwamba bagima naba kure na nchira somo y'umutagatifu Kristiya Katolika tagatifu kubekwa mu kwa batagatifu kurusiwa kwebe koroka kumubere n'ubugima butakwaye. Mungu mwenye milele, tunakushukuru kwa vile wewe mwenye unatupenda, wapenda familia zetu, wapenda wazazi wetu. Angalieni huyu mtumishi wako Peter Ongeri ambaye umemuita kutoka ulimwengu huu. Tuombe Mwenyezi Mungu zidi kumjalia heri ya milele mbinguni pamoja na watu wako, na haswa zaidi tusidi kuwa na matumaini kwamba baada ya kifo kuna ufufuko. Bwana twakuomba. Mtokweba gusaba n'abaminta bakwera n'abamwabo kubakorera gwechasore Nyasaye batinya mariga bamento gosemeria bamento kwegena umonguru toiwe. Kila mmoja wetu tuombe kwa kimya, tuombe familia hii ya wenzetu na tuombe marehemu apumzie kwa amani. Tusabe wokiriwa setake ya mtwensi. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa yako. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Asia wa Kristo ba minto ne chinga kichio sadaka igobono abana kwana bagotubekera gotera elinde na abana chimuya babere ba osibatoto bacheiga boye bekerero ba sangili sadaka sadaka ye misa igo bali bara abakatoliki mu mayete ni sadaka ya misa sio uchi bia mono yandra bono gotera.
nitakwenda mimi mwenyewe nikatoe sadaka kwa Bwana aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi. Mungu wangu, Mungu wangu, wangu wa kuniumba nikapendeza. Aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi. Mungu wangu, Mungu wangu, wangu wa kuniumba nikapendeza. balimo gusangiriria sadaka etabwango aseng'enchie chingaki etabwango bwangu Nitakwenda mimi mwenyewe nikatoe sadaka kwa Bwana aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi. Mungu wangu, Mungu wangu, wangu wa kuniumba nikapendeza. Aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi. Mungu wangu, Mungu wangu, wangu wa kuniumba nikapendeza. Mema mingi amenijalia ya mbinguni na duniani, na sasa nikatoe shukrani. Nitakwenda mimi mwenyewe nikatoe sadaka kwa Bwana aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi. Mungu wangu, Mungu wangu, wangu wa kuniumba nikapendeza. Aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi. Mungu wangu, Mungu wangu, wangu wa kuniumba nikapendeza. basi bono bali bagusindikiza sadaka na omoko wa magiga yabo elinde musindikize sadaka gocha na matoleo kama uko nayo utatoa tu. Family yonsi tinda yarorere gabwire ini family yo mwaka Peter totenene twensi Yeah.
Salini ndogo ili sadaka yangu na inu kubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi, kwa sifa na utukufu wa jina lake. Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Peter Ongeri Umwanja, na kwa kuwa kutia shaka kwa mwanao ndiye mwokozi mwema, tunakusihi umjalie ili amfikie na kumwona yeye aliye hakimu mwenye huruma, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki zenda kufanya kuleta wokovu, tukishukuru daima na popote. Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye wokovu wa ulimwengu, uzima wa wanadamu na ufuko wa wafu. Kwa njia yake majeshi ya malaika husujudia dhama yako, wakifurahi daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe bila mwisho. Mtakatifu Bwana,
Bwana kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa yale katika mateso yake, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Omonenone nyasaone, Omonenone nyasaone. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwekwa ajili na kwa ajili ya wekwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Omonenone nyasaone, Omonenone nyasaone. Kristo agakwa, Kristo ke, Kristo na chicheto eno moboko. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Bwana, ulikumbuke kanisa lako liloenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu Francesco na askofu wetu Yusufu Mwerura na waklero wote. Baba mwema, tunakuomba uzidi kubariki familia hii ya mwenda zake, ili Mwenyezi Mungu wasidi kuwa na matumaini, wazidi kuimarika katika imani, waishi na umoja na amani wakati wote. Umkumbuke mtumishi wako Peter Ongeri Omwanja, uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili aliyeshirikishwa kifo cha mwanako ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi zote, ili pamoja na Maria Bikira mwenyewe mama wa Mungu na mtakatifu Yosefu mama yake ya Bikira, mitume na watakatifu wote waliokupenda tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Mtakatifu, unapata heshima na tukufu wote milele na milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Bwana, tunakuomba tuwe katika maovu yetu, ili kwa amani maishani mwetu, kuzidi kwa msaada huruma yako, tuobolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotasimia lenye heri na ujio wa mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waacheni, amani yangu na wapa, usidhasame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaiishi na tawala milele na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani ya Kristo wote hivi, amani ya Kristo. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Elia walialikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Yesu Kristo Rabi Mwokozi, Bwana sisa hivi ingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
kwa mwili na damu ya Kristo upate uzima wa milele. Amina. Esara yogutoriwa tolinyore komuniumia Maria babonsabere maraika no mwanchonko becha saritare nyasa Esara yogwancha amanyire nganyoro mubiro mutagatifu Yesu inde na manyinga yenywe kiaera ebieka watebabo na nchira ene nkoro yane yonse Esara yogwekeya onengwete banchi no musalio moleu tingwene tyo konyoro mubire na manyinga Yesu okobe ibe byane umonguru tingwene ne tingoso emwane ne otebe ngane emoyo kangomoyo nengugwen Esara yogweitia Esao nengweitia ndoko byonse binakora kaira ebyakobeire na enumia kegima kurubon tingo sarikabire Nyasao miyonkwera mabere Esara yogusasima Yesu Nyasao moneno one na igora saritari igoro ne turekira asure ngogusasimande na wanjire nenkoro yonsi ninkoligeti no weka oicha asende oicha bono ngonchoro nkoromia bono bali bagocha konyora komunio mbali abakristo abakatoliki beyariganetie igorende inchibwango Niruhusu Yesu wangu nichonge meza yako dhambi Mwokozi ujeroni mwangu uniokoe. Choka ndani yangu nami nikae ndani yako nipate amani tele ndani ya roho yangu nifariji. Wewe Bwana wanijua, wewe tabibu pekee wa roho yangu, tena niwe kimbilio langu. Wewe Bwana wanijua, wewe tabibu pekee wa roho yangu, tena niwe kimbilio langu. Sasa Yesu wangu ninachongea kalamu yako, pengine kwako Bwana sikustahili kuichongea. Unihurumie Yesu wangu, unisamehe. Niruhusu Yesu wangu nichonge Otera wa shukrani. unisamehe dhambi Mwokozi ujeroni mwangu uniokoe. Choka ndani yangu nami nikae ndani yangu ili nipate amani tele ndani ya roho yangu nifariji. Tote netwensi. Tote netwensi.
Tusimame, yule ambaye ameketi sasa asimame. Tutende gore bali toikara stone tokore. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, abumzie kwa amani. Amen. Tuombe. E Bwana, tumetiwa nguvu kwa mafumbo haya matakatifu. Tunakusihi kwa unyenyekevu umtakaze mtumishi wako Peter Ongeri Omwanja na kumuondolea dhambi zake zote, ili astahilishwe kupata tunzo ya milele mbinguni pamoja na wateule wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Umongoro abe na inwe tigo mongoro nyasaba silda bali mwensi Tata no Mwana no Moyo Mutagatifu. Amina. Tugana marembo Kristo emise usabira moyo boyo minto Peter ya elze. Tuikaranse familia tenne, familia mwaka Peter. Family. Haya, hii ndio familia ya mwenda zake. Tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Konye wetu na sekretari Omongoro. Omongoro awe na inwe. Mungu Mwenyezi milele, tunakuomba kwa unyenyekevu na kwa mwako ubariki familia hii na uweke malaika wako mlinzi azidi kuwalinda, nazo zaidi wanapoendelea kuishi wazidi kuishi wakiwa na matumaini kila wakati, nazo zaidi wazidi kuishi na amani na umoja watu wote. Baba, tunakuomba bariki na wale wote ambao wamewasaidia kuvika wakati huu, ili Mwenyezi Mungu yote yawezekane kwa imani katika familia zetu, tuzidi kuishi na amani na umoja wakati wote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Haya, hii ndio familia ya mwenda zake. Sasa vile wako hivi, nataka majina tu. Siwaambie majina. Iliete iga kurukuo kiambe ukaransa. Chengo rukuchon ya fox. Tukorere mwingine na chiari. Yomo bebe yakwa akira abantu ngambu yamo. Asante sana. Kwa nonto sa bembia mole. Samle tango kubori kabu. Injo mamura opito man. Kwa mbia mole. Sama letanda mali sikuamuka. Mwisi kwa mwaka upita. Kwa mbia mole. Sama letango ikirifongeli. Jengo bwati mamura manana. Sama letango kuja mzosinyo. Njo mamura mwaka upita. Na bakwane mwansi mbia mole. Sama letango kwa diana mwingina nincho mwisi kwa watatu. Na bakwani na ntora sama bembe yamara sama deta ne farini kerbo njo mwisi kwa manne umwaka mpita bi amore sama deta ngoro kuchoi nchamoke bi amore ngoro Christine morancho mwisi kwa mwana Fata katkiste abairi na basantu musibu Yesu Kristo milele na milele daima. Na inja sama lietanguru kuane nyaboke jeno yo mwa maremu nicho moke kubatega basana bairi imbiya munasugo ikana ndi manya gutusoborera ni senge mbiya abakwande bwire bwemwensiga bateba mbia mono asugo jogotobwate cyo musibo ya manene
nande kabako kuri mwarwete ko sesenge nyasaba seseni lieta liane nchaki nike mtonkoro ku yo no mugako no sirete na ntengo bakwani mbia muri mwenzi ntengo ku Felista. I'm the second born. Nataka kuwashukuru wote wenye walitusaidia kwa hii mzigo wenye ilikuwa ya baba. Tumemaliza vizuri na naomba Mungu awabariki nyinyi wote. Asanteni. Bora mna tu akorega. Moro china gwa baiga. Tubakorega tubaganiria maya. Fanya hivi. Tubaganiria maya mwensiga nyasaba sen. Kegara muraba ya nande muraba ya mna mwikaranstega. Bono ngo request wekaranse mungina tigale mungina tigale tekeya. Okay. No rio como ver siga. Iga tekerwa ga tuatebete mugwetega mwamo tebinga pole pio pog sitting erongoli tuateba kam rongoli genjira getega mwamo te nera mwache kwa pole ne familia yago sibon igo kora iga ino tuateba ngaiga wa finish igo twakora erongoli okaigo mo kwa kaino esa mwakora mangana Ogo chege njara getega pia box good pole rongoli uchiete gwikaransa kora bwango tokora bwango igo kana tujagete na baka bali baganya goje kurwari ngocha bali uri rotomu akirigo tuakora bwango very fast kindly chinsa iga mutawanja mukore bona tuateba Asante sana. Good. Thank you. Kiro yo mo imoka. Tu ateba li kiro yo moja na genta matanga lende kiagara na intunto chito egupore. Akimuta wanje. Jamono asante. Thank you. Jamono. Sabasen. Jamono. Go. Jamono. Igo. Sante. Yamono mwakore buya. Waganaria maya igo. Viamono. Thank you. Sante. Viamono, sante. Buganeria maya. Buganeria maya igo. Sante. Bali banyorere bali tonyorere nchiwango bali tonyorere kindly. Yamono sante sana. Thank you nyasawo seni yamono. Aya asante sana. Biamono. Nisa tako baseni gaki.
bali banyorere njugo tukorera nigo nigo na tukora iga just ntugwate mange korwa ya mama ndoto mora ndoto mwache gocha ndoto mwa uyo to mwache gocha turakirake gatukirake twakorere ogego wasero otoma siringi 200 biamo na asante nando ndotoma ntote abange gwaji kwamigira muguko ondotomwa wewe wo sent asante nkogenda bono na wanga bali bwarwa sobo umongina chaki bali baru sobo batenegorase bali baru sobo tenegorogaki injuna tenenega mwako ebicha yoka ibwango igo na uboka iga ne grupu eri neranya ko batiyale na abanyinge more lakini muri gokwana umuko wetire grupu eri nyako batiyale aya ebichanta gete totegera bali bali mutwaiga na royo tigo mongina tenne bona ko ebicha tenne gora sore bona baba aya tuwa kwa ebicha igo iga aya sante mubaro china bwaba gake baruga alia abantu aba nabange muroji nabange bagakorera iga oyo matiga oyo muri mwegene tatiga nero mwako yu abande sitting good good biamono sana nesaba seni nabantu aba ya mugo chabiye mwacha kuya abande uyo lino mwabo bono igo mwako iga kwane eyemo iga na bali bande grupu eli grupu nere yale gocha iga nero yakwebicha yoka igo wale ambao wametoka Narok kindly come over dakika ni moja tu fata na akirimbi yamono uchibatu tikete isiko wachire go tumanyirani aya na rama tanga na ruta ukumi na uwa umwana uno yone ekoringa na igate egu baka gakie kwane bu umwana oye mbi yamono na akirimbi yamono fata chakione uchiro ko bokuku okuko naende oiko musasiro tiange ogende kanisa kurumambia paka maragoba omeye kanisa ime mangana kunya kurigera lichinsa amana rogoro na mato cho tige pionye chikaro na gosabeira maya abachokoro bane mokine buya inche batambwa tabake bichokoro ekero kyakere mochikare inche korikia igande kere kya gatano na ikire kya gatano abachokoro mbaro ebichokororia nebichembene chakione bunoro muya igabuoga na chete nkaebwe ebintu buya omugambike moni mbato ete ebintu na ndo mugako yaga toire ebintu mapema bintu mbirunya kutangaza kanya munya kwebona ki chaki na rwere tuchombe tigamba aswe chaki arwere tuchombe kare bali kanya mukagete tarwere iri musike iga monsiko mwana oyone baba bago sike mbako ira kiara kemoni no are kimoni onde ndero bacho kora abane mbiamo no mugayo musasiru isebantanya akoli emiando biya nayo nyakobo utago chikale bakorere guchiali bonsiga baganiria maya good thank you mbiamo no mugaka togo chabone wale ambao wametoka Narok kindly kwa picha tu kuja hapa hivi mkae karibu na mama hapa na hii familia hivyo hiyo picha hivyo. Asante mmoja kwa niaba yenu. Basi waombolezaji wote, familia ya mzee Peter, hiyo jina ingine inaitwa Wongeri, sisi tunamtambua kama Nyagwesema. Sasa tuliuliza na Nyagwesema kuanzia Keroka
mpaka tukakuja tukapata Nyagwesa mani hapa. Tukuwa najua jina ingine, lakini kwa yote tunataka kusema kwa familia immediate ya mzee, pole. Poleni sana. Tumetoka Narok kwa sababu tumeishi na huyu mzee amelala hapa. Tumeishi na yeye huko mpaka juzi alikuja nyumbani 2021. Na nimekuja hapa nikaangalia watu wa eneo hii wako very organized. Na hapo ndio nikajua kumbe sio bure huyu mzee wakati alikuwa kule alikuwa very organized. Kwa hivyo asante jamii hii na majirani kwa kutoa mzee kama huyu ambaye alikuwa organized kule Narok na alikuwa mzee mzuri sana. Kwa niaba hiyo ya mkurugenzi mkuu ya Olive Hotel Narok, mahali mzee alikuwa anafanya kazi, angekuja lakini hakuweza kukuja, na nataka kusema pole. Kwa niaba wafanya kazi karibu 100 wenye wako kule, sisi tumekuja tukiwa 4. Ndaomba mchungaji wacha tu asalamia wafanye hivi, wataenda kunipiga si kufikisha hawa. Wacha nianze hapa. Hamjambo, kwa majina naitwa Joyce, tulikuwa tunafanya na mzee Narok. Mbarikiwe. Hamjambo wote, kwa majina naitwa Caroline, tulikuwa tunafanya na mzee Narok. Bwana asifiwe. Jina langu naitwa Geoffrey Olendewa. Musa alikuwa muungwana sana, tuchukue hiyo njia. Zaidi ya hayo, tutafute Mungu aliye hai. Mungu awabariki sana. Ya mwisho mchungaji, nimeona mzee ako na watoto wadogo. Na nataka kusema kwamba kwa sababu tuko na contact ya mama huyu, ndio huyu ako hapa. Tumeona msichana wake mkubwa wako pale. Basi mara nyingi kwa masishi watu wanasema saidia. Lakini masishi ikiisha potea. Tutasimama pamoja na boma ya Ongeri katika mahitaji yenu, wale ambao wanasoma, wale wamemaliza shule. Mama tutakaa pamoja, tupigiane simu, tu connect. Kuna msichana mkubwa alikuwa anaitwa nani huyo? Huyo mwingine? Felista. Alafu tupange maneno ya hawa watoto, tuone vile tutasaidia, sababu huyo mzee alitutoa mbali, na si kwamba kwa sababu ameenda ati iwe imeisha. Haijaisha. Sasa tunasema kwamba poleni nyinyi wote, poleni kanisa, tuko pamoja na nyinyi. Tumekuja na bahasha kidogo. Tulikuwa tumeshughulika hapo mbeleni, lakini tumekuja na leo, na isiku tu ya leo peke yake. Tafadhali mtukaribie, sisi tuko tayari kuwakaribia. Kwa hivyo ndugu yangu atakabidhi mama, ni kidogo tu kwa leo, lakini tutakushikia watoto. Haijaisha, tuko pamoja. Mungu akituweka pamoja, tuko pamoja. Kwa hivyo kwa sababu ya umbali, tulikuwa nataka tu kuomba kwa heshima ili mturuhusu tuondoke kwa sababu ya mvua na vile kuko, na nyinyi mtakaposika mzee, wacha baba yetu Ongeri Omwanja rest in peace hadi tutakapoonana kule mbinguni. Mungu wa mbinguni awabariki. Asante sana. Mungu azidi kuwabariki na nyinyi pia, mtembea na Mungu. Haya, sasa tunarudi kwa nilisikia kuna mahali watoto wanasoma, mwalimu mkuu wako the principal is around maybe. Ndonyo. The principal from where? Ako? Kisure. Where is he? Or is she? Ako wapi? Oh, Gesure. Welcome. I want just because of the time, I want you to Tristi. Gesure ndio huyu. Na mwingine Ndonyo ni huko. Good. Hivyo tumemaliza. Muro jina butoko rahisi. Tristi ni kusema neno moja, si maneno mawili. Just we finish like that. Okay, asante Father kwa hii nafasi. Mimi naitwa Daniel Kibwage,
principal Gesure SDA Secondary School. Nami pia kwa niaba ya shule, kwa niaba ya board, wazazi na walimu na wanafunzi, ningependa kuwaletea pole zetu, kuwaletea maombi yetu. Mungu azidi kuwalinda, azidi kuwapatia ile courage yenye mnahitaji wakati kama huu. Tangu jana tumekuwa na nyinyi. Jana tulikuja wakati wa msafara, tulikuwa na walimu na wafanyakazi. Leo kuna wafanyakazi wako hapa, lakini kwa sababu ya muda singependa kuwatambua. Sisi huko Gesure tuko na mwanafunzi anaitwa Wycliffe Ongeri, ako form 2. Wycliffe, pole sana mama Wycliffe, pole na familia. Vile waombolezaji kutoka Narok wamesema ni ukweli, wakati breadwinner ameaga kunakuwa na changamoto kubwa kwa familia. Ninaomba wale marafiki kutoka Narok wasaidie na wa keep their promise. Mwaka huu BOM itagharamia fees yote, labda marafiki utalipa. Asante. Machango waya tugusangiririe obesa bokewa twakonyera twa support oyo nyoriro bokong igwe basha ya enja sangirire tigu ni are skuru kerago cha koirana na nyebu sechinga kichi ga Damaris. We tell you that take heart, be strong. Nyasaye namanye thinki aigaverete na inde kabomaremu na inde fanya bidii kwa masomo yako, otherwise tukubaganiria mugasomia mbia mano. Minto bonsi na bakori mbia more no antorubia. So ni matenga antorubia lakini na to kwanu tukona ni asengenjo ya na bere to kwana. So injengo kwana ingoro kumandere Paul ngosomi ndonyo secondary Damaris ingomo somie sawa na ande still ni onde coach ya Damaris asumu pira woko boko kuruku Andy Paul oyorete last week twegete regional no tware ngamonera twacha gukora matem unagende to gukora matem Damaris na bana nyorete sim na nyorete mapema ngwa tatu mwabo sirre unere kawaida titwara gukora bintu igo toka advise na bible bae tokamoremia tokamoikange ntomotebeti nkegendrete agakora matemu aya agakora kerakora matemu tukaorganize na kia korwe skuru mpaka ikesobo principal yenyene nero ya mubugori tukorocha tukamuorganize ribuna awikanga sobo na mwesiko mwao na igeteka aya agendrete na agendrete lakini rende asa yonzi pia tokwa kere family pore ne amate yonzi pia principal nchera twarenge nere na deputy no mwarimu tenete chisemi lakini ase egasi ya obisi eteneta mangana chisemi njaba takabaitire sub county baira mangana amalieta ya bana bare registration ikono baitira na baranyuru akarakino mwisongo ikabale ase program ya school Damaris inara among the students were supported under scholarship agosoma free tibesa wakana echiko ku erim na remedio chicho kana ja wakana ane ngorenga se pasha ya sangire tunona bana babise tubaketa yo mwelio basangire tegento keke some of the money ntiabe kwe pasha Damaris ngoyo wali une program ya school echinde na bago cha kwa school akaniru na anda asema ngana yo remedio yo kanukash apart from the scholarship bago soma free na anda ispi wari in boarding. So aba minto bonsipi engana ngo korera ne linga family atigere na ro abana batina na bakesana abana bare baka primary lower class mubaikange mubachecheria asenge njo mwako yorare ngo tebeka nerenga na bara nyora na arigereti korugoro
esa agenda aye kogenderete kobachecheria nabo rakwe keranya nari to expecting keranya ke gochera direct nabo kerache indirect. So thank you kanisa asoko support yo moroberi. Asante sana. Biamono, thank you. Chiskuru chetu asama ya mwakolere nyasati kabaseni, na tena tunawatakia mazuri vivyo. Na watoto wako nyumbani tuendelea kuwalea vizuri. Walimu walifanya kazi yao, watoto wamekuja nyumbani katika mikono ya wazazi wale ambao tuwaita wazazi wao. Nyasati akabaseni no mubarere bia. Bono mubwate buye go mubarere bia. Nganchire mugambi nakwana ande twakuri. Mugwanja lende ndangelie baralia ensalimache nara nalega negurubu eli yaonga yere igo good, we come all of you as we finish. Igo mwe wetirende igo bali bakoligie kantaka igo twin sisters imbarali injuka rwe pasha no wango twin sisters very fast e pasha chiwango igo na bwaba mogo tigaba Justin togenda mono because in murocherire ndiri on our side kindly tete mobe very brief ngwane yemo erongorie you full stop. Fata biamona semisa family ko batei pole sana nche na bali mwacha ko balemi ko batei na biamona sobocha nche asamalieta anguru ku mheshimiwa Ensalimache igongo boli obuchumbe bwanyali bali chache ingani igaiga otambara gurugaiga igongo the family pole sana ligandu erongoli ane ya shilingi 300 ngorwera ndo mheshimiwa Fred Matiang'i shilingi 100 na bamara bali weke burango bande shilingi 100 agali bagule kinyanya mwino gali ligango wanengana ya mafata so wanya abantu baminto botamba ase kenyero chigochi igero chigochi aso mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i na nyali bali chache omuchumbo ino next 2027 gaguru ko mheshimiwa Ensalimache igende ikerito tunyagosaberana amaya nyasaya atuikiororo mbiamono tigange mheshimiwa muchache nere akwanengane alwerongolia mbiamono mheshimiwa Ensalimache mbiamono father se kimwanse kia keminsa tigana nche ngireli bageli asoko bakwani ngambia mole mwensi tigatokwana nigana baturasa mabe biamono ncha samalie tanguru kwa Andrew Moidi muchache mumanyeta abantu botamba muangakirete chikura aso bonge ngaira lakini ngatangaso namba ibere mumayeti amanganayo 2027 teyo nande muri gocha go support biamono bono nche kikiandeta ane ngora yane yandeta chokotebie family pole nande ndwero ngoli yane igente kyo mwele pinari gocha kwana ngelinga muroche bagambi baito bago chibato tigamage kero tukuri chikura anturi gocha twabata igoika tutene line bakomo elyo kiguchiko ikalirio bokongo bachoro lyo kwenyara gweka no bagocha so nche goikangi chile abantu bonse mugwanchira na 2027 mumbu ate sinchengi chile abantu bonse mbiamona abantu baminto musiseni gutigale nche namba yesimi elinde mbekero ngoliane mbiamona father. Asante no bara mwabagire bichaya kwa bakolere barusi line aba njwa teba kelio ba tawanja makolega balirende twin sisters bakweruka na bwaba bano na bakurukuga mutawanja makolega lene na ino mwecha abuga good na inturenda abantu twin sisters balega iga na batu arochenga na intumbi ya mna rifata atanga kiro montaso ekiombe na intuto karanga tigato so ekiombe ya twin sisters lakini nende ntunke bwati mopaka nke bwato machogo mugetutu monchali lakini kerole kuna bogo tumuchi na bale smart ebyeni byabombi yabire naye kerora china bakomeka mekabuna aba na intunto bwate pasa tutaite koyo mito chaki no ara seke ombegeito biamu. Asante na baga niria maya nyasati gabaseni mwensi amwaja samatanga nyasaka rege keke abaseni kwa sababu ya muda niruhusu tumalizie hapo mukonga njereko kake bwana tutende twensi guru kindly munga anjire tukorera buna turero mubere simbrate tuikira nchira nara igoto marambirambi yaye naro dismarube nato maili gweyemo igomote binjaika oyo nyebwate no mugambi Tadius ngoletera le family biamono
nyasaye wanchire koira omosombo Peter Ongeri korasube kubensi nabono komoko batore kuchase nyumba ya Yasara bega kobera gwikukora ni oburotu wao otugusaba nyasaye igenderera gusini omoyoye na munyaro musaswe goro takwera sisini amati ya yatigaire bamenye wetera sugo twara gosemiria sore beke ya matukonsi baokorera maya wetera soko menya no morembe sini abaminta bonsi bacha kobakirori una umugaka Peter urarire kubaka no guchasinga cyabarusire bigocha ili baike bawo togina kuosase mabotambe botogosaba yonsi wetera Kristo oyoro mongoro ito tiwo mongoro nyasaba sinda balene mwensi tata no mwana no moyo mutagatifu tato no morembo Kristo matanga yoyo mintu Peter elize bono bali bande togocha gocha iga bobogori umubere togende guchimwina ali mumaete familia abu Mwanja Mambia Aramisi mutakere komera na saine igo bono momocha bali bakobogoria omubere karibu guchase oyo minto Peter obogorie family bali ba organize ria sengenchi okobogoria Oh.